Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Урыстәыла ашәарҭадара ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев дырԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоеви. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Кавказ ахақәиҭтәразы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Пыв ашьха акәаҵәараҿы иадыртит абаҟа. Араионқәа ирызшан Аԥсны икьыԥхьу 18 000 арҵага шәҟәқәа алагарҭатә школқәа рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоеви идикылеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев. Аиԥылара азкын Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәынҭқарратә хьыԥшымрақәа азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра. Мы находимся в преддверии важной даты, 15-летия с момента признания Россией независимости Республики Южная Осетия и Республики Абхазия. Это было не самое простое решение, которое Россия приняла в 2008 году, но которое обеспечило мир на Кавказе, обеспечило защиту жизни и здоровья жителей республик и решение больших задач. С тех пор наши отношения развиваются успешно, у нас союзнические отношения, очень добрые, и, естественно, это развитие обязательно продолжится. Я хочу поздравить, пользуясь этой возможностью, жителей ваших республик с обретением независимости, с появлением новых субъектов тогда международного права, вот, и пожелать вам, в вашем лице, жителям ваших республик, благополучия и успехов. Так что поздравляю вас с наступающими важными датами. Спасибо. Дмитрий Анатольевич, пользуясь случаем, хотел бы выразить слова благодарности народу Российской Федерации, лично вам. Вы внесли огромный вклад в развитие абхазской государственности, признав независимость нашей республики. Таким образом, в Абхазии был обеспечен прочный мир. Вы очень хорошо знаете, в период с 93-го года по 2008 год в Гальском районе Республики Абхазия от терактов погибло несколько сот наших граждан. Всё это прекратилось, граница укреплена. И у нас появилась реальная возможность заниматься созидательным трудом. Восстановлено огромное количество школ, детских садов, театров, спортивных сооружений. Всё это благодаря миру и поддержке Российской Федерации, за что мы вам признательны. Народ Абхазии всегда это будет помнить, потому что выше ценности, чем мир, нет. К этому, к независимости, к свободе мы шли долгие десятилетия. Наш путь был окроплён большим количеством пота, крови. И в конечном итоге, благодаря Российской Федерации, справедливость восторжествовала. Поэтому я хотел бы вас проинформировать о том, что все наши совместные дела будут развиваться дальше. Мы будем укреплять наши союзнические отношения. Мы будем всегда опорой, когда это нужно, и для Российской Федерации, для всех народов Российской Федерации, для братской Южной Осетии. И я надеюсь на то, что в ближайшее время, в ближайшей перспективе те вопросы, которые сегодня мы поднимаем и решаем, будут решены, и наши отношения станут ещё крепче, и наша дружба будет крепнуть с каждым годом. Спасибо вам за это большое. Уважаемый Дмитрий Анатольевич, рад возможности встретиться с вами в преддверии 15-летия признания государственной независимости Республики Южная Осетия. От имени народа республики, от себя лично хочу передать слова огромной благодарности вам и всему руководству Российской Федерации за те решения, которые были приняты в 2008 году по остановлению той агрессии, по предупреждению, исключению истребления народа Южной Осетии. Ваши исторические решения в привязке к признанию Южной Осетии были встречены всеобщим ликованием, и каждый из нас, и жителей Южной Осетии, всегда будет помнить эти моменты до конца своей жизни. Вы, наверное, и сами ощутили ту искреннюю благодарность в ходе ваших визитов в Южную Осетию. И в нашей истории, в памяти нашего народа вас всегда будут помнить как человека, который поставил точку в многолетней войне, остановил террор в отношении населения нашего народа и обеспечил мирное будущее нашим детям. Признание независимости, конечно, открыло перед нами широкие возможности мирного развития. Благодаря российской помощи восстановлены больницы, школы, детские сады, коммунальная инфраструктура. Общеизвестный факт, что Осетия добровольно вошла в состав Российской империи в 1774 году и с тех пор никогда не изменяла своему историческому выбору. Я хочу вас заверить, уважаемый Дмитрий Анатольевич, что мы и сегодня готовы развивать интеграционные процессы с Российской Федерацией вплоть до вступления в состав Российской Федерации. Ещё раз хочу поблагодарить за возможность встречи и от имени народа Республики Южная Осетия позвольте вас пригласить в Южную Осетию в любое удобное для вас время. Аныҳәа аҽалархәразы Аԥсныҟа иааит Урыстәыла Афедералтә Еизара аделегациа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны ирԥылеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалини. Анаҩс апарламент аҿы имҩаԥысит аиԥылара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы асасцәа ирԥылеит Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Урыстәылатәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Афедералтә Еизара ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ Константин Косачев, Афедералтә Еизара атәылахьчареи ашәарҭадареи рхеилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Владимир Чижев. Как мы с вами договаривались в октябре прошлого года, обязательно встретиться в Абхазии. Вот встречаемся в Абхазии, тем более по такому важному, политически значимому, но, не скрою, и очень приятному поводу. Всё-таки дата круглая. Большое спасибо. Суверенитет, независимость, признание. 15 лет. Приехали всеми нашими фибрами души, что называется, всем сердцем подтвердить стабильность наших отношений. Мы очень рады тому, что вы нашли возможность приехать, отпраздновать вместе с нами этот праздник. Вы знаковые фигуры для Республики Абхазия. Мы помним весь вклад, поэтому добро пожаловать. Аиԥылара иацҵан Аԥсны Жәлар Реизара аҟны. Ҳтәыла азы акрызҵазкуа амшныҳәа азгәаҭаразы шәахьааз иҭабуп ҳәа раҳәаны, ҳара ҳзыҳәаны уи акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Лаша Ашәба. Иара убас инаҵшьны иҳәеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарреи Аԥсни еидызкыло шырацәоу атәы. Мы высоко ценим поддержку России по сохранению национальной идентичности абхазского народа. Отдельно хотели бы выразить глубокую благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за его принципиальную позицию в отношении народов Республики Абхазия и Республики Южная Осетия. Те политические механизмы, которые были запущены историческим указом президента Российской Федерации Дмитрия Анатольевича Медведева, отразились на жизни каждого гражданина Республики Абхазия. Всегда будем помнить итоги голосования в Государственной Думе и в Совете Федерации после обращения парламентов Республики Абхазия и Республики Южная Осетия о признании суверенитета и независимости наших государств. Хорошо помним ваш личный вклад, Константин Иосифович, и вклад ваших коллег в вопрос признания независимости наших республик. И спасибо вам, что вы продолжаете эти добрые традиции, которые были заложены вами и вашими предшественниками. Хаҭала сара, сколлегацәа реиԥш, Аԥсны аҿиара апроцесс сазҿлымҳауп, сацклаԥшуеит. Имӡакәангьы исҳәоит, шәеихьӡарақәа сышреигәырӷьо ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла Афедералтә Еизара ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ Константин Косачев. Голосование в Государственной Думе, Совете Федерации, оно было тогда единогласным. И точно так же сейчас в России сохраняется абсолютный консенсус и в плане поддержки суверенитета, независимости Республики Абхазия, в плане готовности оказывать всемерное содействие в реализации ваших планов по социально-экономическому развитию республики, по тому, чтобы добиваться международного признания суверенитета и независимости Абхазии. В этом смысле за 15 лет не просто ничего не изменилось, но наоборот, наша уверенность в правильности принятого тогда решения, в правильности того выбора, который для себя сделал еще задолго до этого народ Абхазии, в перспективности стратегического партнерства между двумя нашими странами и народами, все это за 15 лет только укрепилось. Аиԥылараҿы убасгьы ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи ԥхьаҟатәи реимадара арӷәӷәара азҵаарақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рада Чачаа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны амузеи аԥшьгарала, Гәылрыԥшь араион Агәыӡера ҳаблаҿ аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа аҵыхәтәантәи ишықәсқәа рзы дахьынхоз ихатә аҩнаҿы агәаларшәагатә ҩыра шьақәдыргылеит. Аибашьра анцоз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыр ахыбра шьаҭанкыла идырбгеит. Абри аԥхынтә ҩны ҳәа нас иуҳәозар, Дырмит Гәлиа иитәыз ауп. Абра аҵыхәтәантәи 10 шықәса инареиҳаны, 20 шықәсагьы ара имҩаԥигеит иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи имшқәагьы, исааҭқәагьы ахьымҩаԥысыз абри адачаҿоуп. Ари иара мацарагьы иакәымкәа, иҭаацәа, иара ишьҭахьгьы Гьаргь Гәлиа, иара Гьаргь Гәлиа ихшара рызегьы абри адачаҿоуп, нас Аԥсны дара, ҳа ҳаԥсадгьыл ҳәа ҩныс ирымаз абри адача акәын. Ақырҭцәа Аԥсны ианақәла, зегь раԥхьаӡа иргылан аԥхын, иара убри август мзазын абра иалаган аԥсуа ашәҟәыҩҩцәа, Иван Ҭарба, иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа, нас имаҷын араҟа нас здачақәа, ахатә дачақәа змаз, зегьы иаразнак ицҟьашәҟьа иқәырҵеит. Абриаҟара шықәса ҵит, аҭаацәа, ҳәарада, нас ари дара рхатә дачоуп, аха ари даҽа ганкахьалагьы ҭоурыхтә ҭыԥуп. Убри азыҳәан иҳаӡбеит ҳара абри ахьӡ зҳәо, абра адача шыҟаз, абри Дырмит Гәлиа ишитәыз, абри атәы зҳәо, нас абра аԥсшьаҩцәа ииасуеит, иааиуеит, ара ааигәа-сигәа нас аҩнқәа, асасааирҭақәа ҟарҵеит, егьит, ауаа нхоит. Иара убри иааины инхаз ауаагьы, ҳара ҳџьынџьуаагьы ирдыруазар ҳҭахуп абраҵәҟьа Дырмит Гәлиа идача шыҟаз, абра иара дшынхоз, абра иара иҭаацәа шыҟаз. Абри азыҳәаноуп зегь раԥхьаӡа иргыланы изыҟаҳҵаз. Гәдоуҭа араион Пыв-ашьха акаҵәараҿы иаадыртит асовет еибашьцәа рбаҟа. Уи азкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Кавказ ахақәиҭтәразы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра. Абаҟа аиҭашьақәыргылара аԥшьнагеит Урыстәыла Приволжсктәи афедералтә округ аҿы Аԥсны ҳаҭыр зқәу аконсул Владимир Литвинчук напхгара зиуа агәыҳалалратә еиҿкаара. Ари аус анагӡара иалахәын Аԥснытәыла ахьчара аминистрра аруааи Россотрудничество ахаҭарнакцәеи. Абаҟа аартра иазкны имҩаԥгаз амитинг иалахәын Аԥсны аиҳабыра, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, Урыстәылантәи асасцәа. Ицәажәоз ирҳәон, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз ргәалашәара еснагь ишҳацу. Зыӡбахә ҳамоу ашьаарҵәыратә кампаниа Аџьынџьтәылатә еибашьраан зегь реиҳа ихьанҭаз, насгьы акраамҭа изыдхалаз акауп. Уи 442 мши ҵхи ирҭагӡан. 1942 шықәса ииуль 25 инаркны 1946 шықәса октиабр 9 рҿынӡа. Ари аҭоурыхтә рыцхә 80 шықәса ахыҵра инамаданы, иахьа абраҟа, Пыв акаҵәараҿы, аҭоурыхтә ҭыԥ аҿы иаартхоит Кавказ ахьчараз иҭахаз асовет аруаа ирызку абаҟа. Аҵара шықәс ҿыц рҽазыҟарҵоит ашколқәа. Ари аус аҟны дара ацхыраара рнаҭоит Аԥсны аҵара аминистрра. Арҭ амшқәа рзы абжьаратә ҵараиурҭақәа ирызшан арҵага шәҟәқәа 18 000. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Фымш роуп иаанхаз аҵара шықәс ҿыц алагара аҽнынӡа. Актәи аҵәҵәабжь ганӡа ашколқәа уи рҽазыҟарҵоит. Аԥсны аҵара аминистрра иҟанаҵаз алаҳәара инақәыршәаны, араионқәа рҵара ҟәшақәа рыҟнытә аҭыхҳәагақәа рзынарышьҭхьан. Урҭ инарықәыршәаны, Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа зегьы еидкылан. Иазгәасҭар сҭахуп, арҭ ашәҟәқәа зегь нас иҭарҿыцны, иара иҭаҭыжьны ишыҟоу, иара иҟан, жәаҳәарада, иара асклад ааны, иара аҵәахырҭаҿы иаҳзышьҭаз ашәҟәқәа иҟоуп, иара еиҭарҿыцны, аус адуланы иҭыжьу ашәҟәқәа, жәаҳәарада, абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә есышықәса имҩаԥыргоит, ари аусгьы иацҵахоит. Иара уи адагьы иазгәасҭар сҭахуп, ари аԥхьатәи апартиоуп ҳәа ҳҳәар ауеит уажә иаҳшо, избан акәзар, аҩбатәи апартиа аан макьана иҳамоуп ашәҟәҭыжьырҭақәа рҟны ишьҭоу ашәҟәқәагьы, уигьы иаарласны ашәҟәқәа иара ашколқәа рҟынӡа инеиртә еиԥш иааҳҵоит. Убри аҟнытә, аригь цхыраагӡак аҳасабала аҵара аминистр аусмҩаԥгатәқәа ируаку акы акәны аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит. Шьыжьнаҵы ашәҟәқәа ргарц азы араионқәа рыҟнытә иааит аҵара ҟәшақәа рхаҭарнакцәа, рнапаҿы иркыз асиақәа еиҭагәаҭаны, амҳәырра аарханы, рнапы аҵаҩны ашәҟәқәа рыдыркылеит. Очамчыра араион аҿы 24 абжьаратәи алагарҭатә школки ыҟоуп. Аҵара ҟәша аспециалист хада Виачеслав Амҷба гәахәарыла иазгәеиҭеит аҵара шықәс алагамҭазы арҵага шәҟәқәа ахьрырҭаз. Уажәы ҳзаиавка иааҳашьҭыз ала ашәҟәқәа ҳаҭоит иахьа. Ирласынгьы ҳаҭеит, избан акәзар, уажәшьҭа ҳа ҳахьӡоит, аҵара шықәс иалагаанӡа ашколқәа ирзаҳшоит, ахәыҷқәа зегьы маншәаланы аҵара апроцесс маншәаланы ицо иҟалоит. Ашколқәа зегьы ирзыршаз 18 000 цыра рҟынтәи 6500 инареиҳаны инашьҭхоит аҳҭнықалақь школқәа рахь. Аҵара аминистрраҿы ишазгәарҭаз ала, Аҟәа иҟоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара араионтә школқәа рҟнытә аҵара зҵо рхыԥхьаӡара аасҭа ҩынтә еиҳауп. Аҟәа аҵара рҵоит 8000-ҩык аҵаҩцәа инарыцны. Аԥсуа бызшәа, аԥсуеи аурыс литературеи аусуратә тетрадқәа ҳәа актәи акласс инаркны аиҳабыратәқәа рҟынӡа шәҟәыла еиқәыршәахоит. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп, хара имгакәа ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы еиқәыршәоу анбан уи иашьашәало аҵараиурҭақәа ишрыҭаху. Асида Малиԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа инапхгара ззиуа аделегациа агуманитартә еидара рыманы Донецктәи ареспублика ашҟа амҩа иқәлеит. Шәаахәаԥш аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Ари агуманитартә цхыраара аҟаҵара рхы аладырхәт аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш абизнесуаагьы. Ҷыдала иазгәаҭатәуп атәылахьчара аминистрра иҟанаҵаз алагала. Донецкҟа ирго аидара ахыԥхьаӡараҿы иҟоуп аӡырыжәтә, иара убасгьы ахәыҷқәа рыфатә. Иааидкыланы аидара 10 тоннак иреиҳауп. Аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, агәыҳалалратә еидара убасгьы инаргоит аинтернационалтә бригада «Пятнашка» ахьеибашьуа аҭыԥ ахь. Ари агуманитартә цхыраара аҟаҵара азкуп Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра. Иҳәатәуп, аиқәырхаҩцәа ирыцны Донецкҟа амҩа ишықәлаз еицырдыруа аестрадатә шәаҳәаҩцәа Авто Канџьариеи Анзор Адлеибеи. Дара Донбасс иеибашьуа Аԥснытәи арԥарцәеи урҭ рҩызцәеи рҿаԥхьа иқәгылоит. Инарыгӡоит зегьы бзиа еицырбо аестрадатә ашәақәа. Убасгьы аибашьцәа ирыдырныҳәалоит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аиубилеи. Ан лымаӡа, акәтыӷра, абгахәыҷи аӡыцәеи, 20 лакә инарзынаԥшуа, аԥсуа бызшәахь еиҭаганы аудио лакәны иҭыжьуп. Уи алыршахеит апроект «Алакә абжьы» абзоурала. Ашықәс иалагӡаны авторцәа ргәы иҭоуп 80 лакә аԥсшәахь реиҭагара. Ари аус адгылара азыҟанаҵеит амобилтә еимадара Ҳамобаил. Шәахәаԥш раԥхьатәи аудиолакәқәа ирызку анҵамҭа. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аԥсуа лакәқәа рыбжьы ахьыҩныҩуа, ахәыҷқәа алакәтә дунеи иагәылазхало, угәаҵанӡа инеиуа абыжьқәа рыла ицәажәо астудиа «Алакә абжьы» иҭнажьыз аудиошәҟәы аӡыргарахь иааит анацәа рхәыҷқәа рыманы. Ашьыжь, шьыбжьон, ахәылбыҽха, мамзаргьы иара амашьынаҿы аҭаацәа ироуеит алшара, рхәыҷқәа аԥсышәала иааӡаго алакәқәа ирзыӡырҩыртә еиԥш аҟаҵара. Ас еиԥш апроект аиҿкаара алыршахеит Кама Кәыҵниаԥҳаи Аида Хонелиеи иҟарҵаз аԥшьгарала. Амобилтә еимадара «Амобаил» акәзар, уи аҟны адгылара рнаҭеит. Ахәыҷқәеи алакәтәылеи хәыҷык еицәыхарахеит. Убри иаан ибзианы еилаҳкаауеит ахәыҷы алакә дшааӡо. Иахьа адунеи аҿы аудиолакәқәа аларҵәара рымоуп. Ҳаргьы ахшыҩҵак ҳазцәырҵит аԥсышәала алакәқәа ҳарцәажәарц. Ахәыҷқәа абызшәа дырҵараҿы анацәа рзы ишыцхыраагӡахо еилкааны, апроект аус адулара нап аҳаркит, лҳәоит Кама Кәыҵниаԥҳа. Ԥсышәала уажәы лассы-лассы иуоуӡом алакә ҿыцқәа, алакәтә хаҿсахьақәа. Уи анацәеи ахәыҷқәеи даара ирныруеит. Ҳара убри азы аидеиа ҳазцәырҵит, ԥсышәала алакәқәа ҳарцәажәар, иахьа адунеи аҟны аудиолакәқәа даара ахархәара ду рымоуп. Ахәыҷқәа аԥхьара раршьцылараҟны, уи адагьы аԥсшәа аҵараҟны. Аха убри аудиолакәқәа ахьмаҷыз аҟынтәи иҳазцәырҵит аидеиа ирацәаӡаны еиуеиԥшым алакәқәа ҭаҳҩырц. Аԥсуа бызшәа ӡырызго апроектқәа амобаил еснагь ахаҵгылара анаҭоит. Ҳара ҳзы ихадоуп ҳхатәы бызшәа аӡыргара, уи аҵара ргәаԥхартә ахәыҷқәа рыдгалара. Апроект рыманы ианҳадҵаала, адгылара аҳҭеит, рҳәоит амобилтә еимадара А-Мобаил аусзуҩцәа. Иахьатәи амш ҳара ҳзын гәырӷьара дууп, избан акәзар, уажәырнахыс ҳхәыҷқәа ирымоуп алшара аԥсуа бызшәала аудиошәҟәқәа азыӡырҩра. Ари даара крызҵазкуа хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит. Изҭаху зегьы иахьарнахыс ирылшоит аудиошәҟәқәа ирзыӡырҩыртә А-Мобаил аканал аYouTube аҟны, насгьы ҳара ҳдаҟьа ВКонтактеаҿ. Иара убас, изҭаху зегьы аYouTube аадыртыр ҟалоит, аԥшаарацәа ҳәа аҿы ианырҵоит алакә абжьы, нас иазыӡырҩуеит аудиошәҟәқәа ԥсышәала. Иахьазыҳәан 20 лакә ԥсышәала иҭаҩуп, аха уи макьана ҳалымгаӡац аҭаҩра. Планс иҳамоуп 80 лакә аԥсуа бызшәа ахь ииаганы аҭаҩра. Ари аудиолакәқәа еиднакылеит аԥсуа жәлар рлакәқәа реиԥш аҳәаанырцәтәи алитературатә лыԥшаахқәагьы. Зегь раасҭа иуадаҩыз ҳәа иԥхьаӡоуп аиҭагара, уи азы иадыԥхьалан абызшәа арҿиара знапы алаку. Гәында Сақаниаԥҳа илҳәоит ахәыҷқәа рбызшәа шҷыдоу, адкыларазы иласызар шакәу, аиҭагара иаҵоу акәамаҵамақәа рацәоуп ҳәа азгәалҭеит лара. Ахәыҷы игәникыло, игәалашәараҿы инхартә, иԥшӡаны, ихааны, агәахәа инаҭо убас иҭоугароуп, уи имариаӡам. Аида Хәнелиаԥҳа исыдылгалеит алакә, Џьулиа Дональдс лакәқәа, сара, иаша азыҳәан, раԥхьаӡа акәны уи лырҿиамҭақәа сара ҳаибадырит. Даара агәахәа снаҭеит, нас уигьы аурысшәахь еиҭагаз ауп, аурысшәахьгьы ибзианы еиҭаган. Убри аҟынтә аиҭагараҿы акы иугәаԥхазароуп, иугәаԥханы бзиа ибаны еиҭаугароуп. Ҳәына хәыҷык бнагаҿы аимдара ишаҿыз, ҵыхәанбaba ааԥылеит, даарӡа илшьыз. Уаала, са сахь, хәыҷыҷа, сҭыҩрада усырбап. Уареи сареи шьыжьхьала ҳаҭхаџьып, акраҳфап. Апроект авторцәа хықәкыс ирыман ҳаамҭа иақәыршәаны аудиолакәқәа ахәыҷқәа радыԥхьалара, иара убасгьы ашәҟәы аԥхьара агәыбылра дыркра. Иахьынӡаҳақәҿиаз аамҭа иаҳнарбап, аха имаҷым уи гәахәара дула издызкылазгьы, рҳәоит авторцәа. Уажә иахьа ахәыҷқәа бзиа ирбо ҳаамҭазтәи алакәқәа ҳанрылаԥш, ирыдаҳгалеит аиҭагара азыҳәан, иҳадгалеит Гәында Сақаниаԥҳа, Амрана Дбарԥҳа, иҵегьы аспециалистцәа. Валентин Коӷониа илакәқәа еиҭаганы иҟаз, уигьы аинтернет ресурсқәа рҟны анацәа, андуцәа, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа ианырҭаху иаҿаркыртә алшара рыҭара. Алакәқәа рӡыргара иалахәыз аҭаацәа ирҳәон, шус бзиоу, ахәыҷы даныцәоу, мамзаргьы даныхәмаруа алакә абжьы иаҳалар ишыгәникыло. Сыцааигәа ҳамҭас иҳашәҭеит, ҩымш дазыӡырҩуан дахәымыҭӡакәа. Ари иаанагоит ахәыҷқәа аинтерес рызцәырнагоит ҳәа. Аҩбатәи абызшәа аҵараҿы цхыраагӡа дууп, хымԥада. Насгьы еиҭа исҳәар исҭахыз, абарҭ ашәҟәқәа ҳанрылацәажәоз, сҩызак убас лҳәеит, сара аус зуеит, ахәыҷқәа ашәҟәқәа рзаԥхьара аамҭа сымаӡам, лҳәеит. Даара иџьасшьеит, аиашазы, ари аҩыза сара садгылаӡом, ари аҩыза агәаанагара, аха убыс иҟоу анацәа рзыҳәангьы абарҭ ашәҟәқәа цхыраагӡа духоит. Имаҷым иахьатәи аамҭазы аԥсуа бызшәа зхәыҷқәа идзырҵарц зҭаху, аха убри аан ан лхаҭа абызшәа анылзымдыруа. Ари аудиолакә урҭ аҭаацәарақәа рҿы хымԥада ицхыраагӡахоит. Ҳаналагаҵәҟьоз, Валентин Кәыхәыниа еиҭаганы иман абри аклассика ҳәа изышьҭоу, аҳампал ахьӡиҵеит, Колобок, ацыца, ақәацә. Даараӡа ибзианы аиҭагақәа ҳнапы иаиркит, убри азын ҳалагара убас иманшәалахеит, иԥшӡахеит, ибзиахеит. Марина Џьапуаԥҳа ҳлыҳәан иаҳзеиҭалгеит Муха Цакатуха. Иахьӡылҵеит Амҵабыҵа, убас ихазынан, иԥшӡаны иалҵит. Макьана иҭаҳмыҩӡац, ҳашьҭоуп абжьы хазҵо, ибзиахарц ҳҭахуп азыҳәан, макьана иаанаҳкылт, даараӡа, даараӡа иаҳгәаԥхоит. Иҳәатәуп, алакәқәа рӡыргара иалахәыз ахәыҷқәа рзы алотереиа шымҩаԥгаз. Уи аҟны аиааира згаз ҳамҭас ирыҭан аԥсуа шәҟәқәа реиԥш аудио излазыӡырҩуа атехникатә маругақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилициа аусзуҩцәа Гәдоуҭа араион Жәанбрыԥшь ақыҭан инхо идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Имаҷымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар идырбалеит Гәдоуҭа араион Жәандрыԥшь ақыҭан инхо 1992 шықәса рзы ииз Хынҭба Оскар Вахтанг-иԥа. Ахархәаразы ирхианы иҟаз иџьбароу наркотикатә маҭәашьар мефедрон ахаҵа амедицинатә гәыр иҭаҵаны ицәахны иман. Азакәаншьаҭа ыҟамкәа зымазаара азин ыҟам амаҭәашьар зыдбалаз Оскар Хынҭба иаанкыларазы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Атәылауаҩ Хынҭба иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 18, 23, ҽынла 28, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 29 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.